Mwanche omorigereria o Inka TV nebiro binde naintwe togokwaregania ase echannel yaito ya Inka TV, torakoretere omogano omweng'e igoro y'ekwaya eyemo y'abagaka gose bakweroka abasae abakoro ekorokwa The Old Boy Singers. Nesababu enene ekero togokoretera omogano oyo rituko ria rero, nase eng'encho y'oyomo bw'abanakwaya abwo, gose oyomo bw'abateri abwo, onyore omobosokano na gosiria obogima bwaye. Na eyio yatobetereirie gotara goika ase ekenyoro kia Bituka ekegotoka ime ye sublocation ya Musioma, elocation ya Nyatieko ime ye ward ya Nyatieko ecounty ya Kisii, eyio egotoka ime ye constituency ya Kitutu Chache South. Aiga rituko ria rero toumeranire nomogaka iga aiga Mwaka William, oyio orenge ase egari eye yanyorete omobasokano ekero barenge kogenda ase enyangi y'omwana bw'oyomo obo oyio ore omoteri ase egurupu eyio ya The Old Boy Singers. Na aiga ase tore nase enka yaye, igo aminchoretie amakweri, ekero arenge nabande abange nonya oyomo obo obanyorete, bande nonya babwate chinkoma, na omogaka oyo ase komorigereria nere nabwate chinkoma ase omotwe oye, lakini nabwate chinguru chi'ogotweresera ng'a nki kiarenge naende ng'ai yaikerete. Igo ngosaba ng'a tochiandare, na eye buna botambe korokwa Enka TV echannel yao namba eyemo egokomanyia ebinto buna bigokorekana korwa ase ebinyoro ime goika emechie emenene. Karibu sana. Eh, omogaka William mbuya ore? Mbuyande, Eh. mbuyande kabisa. Ritang'ani ekero otebia amarieta ao boronge naki okorokwa? Ritang'ani nkorokwa William Musota Magwaro. Yeah. Eh, aiga no enka yao. Aiga no enka bwone, na nkoa nomonyete aa. Yes. Yeah. Eh, igo togotebiwa ng'a aye noyomo bw'abanakwaya gose bw'abateri eh, ekeombe kemanyekaine ng'a The Old Boy Singers. I'm one of the old boy singers. Yes. Tore batano nomo. Bono rende bad luck oyomo otonyorire. Otaraika ase okobanyora ndi mwachagete gotera? Uh, 19, uh, 2015. 2015 nari mwachete amo. Uh, the, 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 the old boys singers means Yes. one time, one day we were youth. We, this group started in 1970. Yes. Ilikuwa inaitwa Kiogo Boys Choir. Then uh, during the camp meeting of Kiogo 2015, Yes. there was one speaker who asked about or the boys who used to sing those days. Then uh, from that, from that, that person we allowed to start the group. Nyasaye agatoka omoyo togachaka egroup ya 2015 tore batato Yes. the late Kisemba Joseph na inche William Musota Magwaro na David Tamaro Abel. Aba bande twabareta ime because twarenge abake tukareta mbere togwere to- tobe na mbigwenerete aba bande okorokwa Gicha John Gichana my brother Yes. be mokaye oyio 10 week na John Gisembe John Michieko oye mwabo the late Gisembe so tokaba 6 bono bono aba iga 60 nabo togotera morigi onsi yane inye ngotera sauti ya pili korokwa alto baria bande oyo ore 10 week na, na Tamaro David mwarwo togotera tena mwako nere gotera bass John Michieka na John my brother Gichana bagotera soprano sauti ya kwanza Soprano. eh Soprano ngate ng'a neye abaswati aba. eh abasacha gotera soprano ngiya sana ekero beruete Okay. eh tiga bono bagwekora kemanyi ekero ogotera soprano eria ekorwa soprano ya ogotera omonto omanyete music Yes. you can sing soprano buna ende yonsi Okay. nabo ogotera Alright, ekero mwachaka gotera 2015 as the old boys singers. Yes. Eh, mwagaterera magega ekero mwarenge abasae boronge bono. Eh. Twagatera magega twarenge abasae boronge twarenge gotera sana kiogo kiogo was only church. Yes. Ke church kanisa twakorire ekambi korwa Nyamare. Those days ekambi yarenge eyemo yoka. Yes. Gacha gacha Nyatieko gacha gacha Kiogo. 1977 rikare ntwakairwe amatera na efield togotera buna buna amamererano Yes. set piece. Gotera twaterete kore ase egetabu gia ekanisa kia SDA kore number 2 I don't know 2 what gogoteba ng'a ase ense engiya. Nabo tware twaterete 1977 last. Ase ense engiya y'omwando. Ase ense eyo engiya noromochie omuya. Nabo twatera gotera okwo chikwaya chiarenge aa chionsi pi, I trained them, I trained all the boys, Kiogo Church Choir, Nyakiogiro, Riotero, Nyatieko, ase abwo choir chionsi pi, Kiogo Youth Boy number one, Kiogo Church Choir number one, Kiogo Y'abasae number one. Nakwo ogoteba bono the old boy singers nigo bare abateri be Egiadventista. Very much. Okay. Alright, ntogende ase omogano omotambe ekiagera egento nkere totaete komanya iga igo You're right, William. you're right. Ekero oyomino gose ekero mwanyora omobasukano, tosa kogenda ase obwango. Mwanyora omobasukano mokoenda riria? One of uh, the old boy singers mwarenge gokora kare gokora arenge nyangi Mombasa namenyete ase ekanisa korokwa Bob lakini kare kore ekanisa korokwa Mombasa West SDA Church nyangi noo yakoreretwe Yes. ekanisa nere ya ere eria yabo ase ase abande bakorera iga teragachwa acha gokora Mombasa West ase ekiana biagachwa obwagachi bwaerire so we were going there on Friday Yes. tochia goika Saturday mogoroba Friday mogoroba Sunday togende nyangi. So Friday ogokwanera neye ya yaetete bono. Yabete bono eye ere toruete aa twateba tokorwa chinsa ikomi chia botuko bogochia gokera Fri Yes. ma Friday chinsa ikomi chia Thursday bono egari twarinde ekorokwa Sienta Yes. the driver korokwa Obadia tokarina egari igaa. Twarenge abanto abori bonsi batano, oyomo ise omwana ore gochia konya nge konya otang'anire mapema. Tokanyora omonto tokomoyamo tokabeka ribaga ria okorokwa korokwa Musioma, omwana bwa my brother. Yes. Bono tokaba ori boy sita na ne driver tokaba abanto saba. Togachaka buya kogenda buya bono. Bono twaika gochia bwo keroka iga okonyora ri- ri- Ng'ai mwarinete egari? insa rora buna mwacha gocha kiosi ekero rora. Eh, aiga getare. Pare iga rore we, pare iga aye, tari getare. Eye ekoenda nyatieka. Eh, pare ekona nyatieko. Aha. Ekero twaika, to- tokagenda buya toka twaika kwerende, I don't know, eh, Metamoyo kero togochia gosoa keroka. Rirumbe riria riko ri buna rirumbe rigocha emberi egocha enyinge enyinge, ekero nonye nonye egari te tekorora buya, ndiarenge gochakera gochakera kero akamagega, Yes. egoika egoika metamoyo rika rikaba ndiamenta ake, lakini rigasira kidogo. Etwaetania gechauri, twasoire amakara, Yes. bono twasoa ase akorokwa eronge, noo ndoche nkochora eka nkare kororekana igoro aa, egari ekare koonchokana iga. From there tinche korora nki kiaba, ongo ongocha ongocha konyora nde isiko nkaransete, niaroire aa amanyinga agoiteka. One of us oyio twabegete ribaga ria omomura oyio bwa iso omwana are gokora ekwa enyangi, osoete ribaga ria omomura omwana omomura ominto okorokwa Mosioma, ere narenge na omone iga arenge onya goonchokana na naroche. Abande ntwaroche kende gionsi pi, lakini ere naroche. Yes. Buna egari yatenene ya yagonga omote omote ya ya yakonya goonchokana rorenge ekagonga ase omote, omogaka oyo osirete omote oria noro omwagete. Omoita ere bono ekero yatenena nero nere osogete number one gochia magega, egocha gontebia ng'a narenge egari bosio nte nkirete omotwe gochia inse amanye gakora ki agoiteka. Bono inche nagete ng'a nasogeti gose kongatwomera ase egete, kumbe ase gotoka inche. Nogochete koumia omotwe gwaye. Eh ng'umiete konde egari ime. Eke nabo oratugame egetoro egasi oumete iga iga. Igo nagochete koniaroka iga. Igo ngwachete nyagitari. Nyagitari ntwete keroka aye. Bono iga buna omochibi oyo, omosi kobeka omosibi kogenda egari safari no maana sana. Bagoteba ekero ekero egari ekenda ekenda ng'a nkogwere omosie oria ogo ogona gotinga. Ekero osibete buya ogaika, Yes. buna ogochi ogona gosaba, bono ogantinga, of course onye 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 ntabeka omochibi ang'e nare gotoka ekiagera korwa ase gochia mbe bobe. But God is good. Toika bono amete amayio nonya yaborete bono gocha gotoka bono nkaikaransa inse asikari bachie twaikigwe. Amakara gwateba? Emete amayio nonya egari egwerete. Emete amayio ere bosio ya keroka. Ah no no me me Nyaronde. Nyaronde. Nyaronde nere ere ang'e na amakara. Bosio bwa amakara. Ase eward ya Mekenene. Okorwa amakara okorwa emete amayio agetauri. Amakara ara onyaronde, nyaronde iga bono egari echagete ko- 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 koteta shida, I don't I don't know what happened with the driver timanyeti ati ngoteba ekiagera inche nkoendi buna narenge, onya korora egari ekare go koenda igoro iga, from there nacha konyora abwo nki kiao, nacha konyora abwo nka nka nkare inse, narusiwe egari ime nkaranse Kwaroche inse. gari gotumana gari ende. Hapana, egari eye twakogongwa hata kama sikuona, ni kama ingegonga tungeumia vibaya. Bono onye kama egari enge ebe onye egongwa, nobody could have could have come out because korokora egari yange speed ekarorekana. Okay, egari ekero yagure, eh, mwarusigwe erori ime. Kero kende mwaroche egento kegenderete ekero mwarwa egari ime mwakanyekire ake? I don't I, I cannot remember lakini tochi kende kiagenderete ande tatiga rende twaroche twachete nyagitari. Tokarusia egari ime aria, abasigari bagacha batebia egari bagotoira nyagitari. Ekero togaansa gohudumiwa. From there oyo oyo kare 10 week, akarorekana bono takonya konyarekana, abanyene bagateba momere 10 week lakini serikali egateba mbabwate ambulance yabo, yamorete 10 week mpaka bono akare lakini ngochenchia are. Nigo eserekari yaete komorusia aroro. Ase okomoira 10 week, Yes. abanyene babangete. Bakareta chigari chia mokoyo oye, lakini serikali egakana tiga airwe ne ambulance ya serikali, nere yamoirete. Okay. But kwane bare chigari chikomoira. Oyo osirete akarusigwa abwo. Akarusigwa abwo, akairwa mochari ya Keroka. From there, ekero barika amang'ana barika esentiment buna buna amachiko agoteba, endereba yarikire egento yakorire, goika akarentwa gosonga. Bono are level five. Oyo osirete. Naro level 5. Igo gabekire ase engencho y'Nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Yes. Nabeke. Oyo oria tenweki bado noare tenweki. Not tenweki lakini is improving. Problem ekwende yatwate ekwende scale what do you call it? Backbone. Eh. The spinal cord. Eh? Egento kerabekeretwe bono na kerache kemokonye nabara mbuya are nkobare buya. Atakonya atagocha konyara gotara. Bono egento inche kemokonya onya Kero kende ase eng'encho y'omorigereria ori kero kende ogotobwatia ase chingaki buna echi iga, gwateba ng'a enyangi mware gochia neyang'o? Eye omwana okorokwa Sarah Bisase Gichana, Gichana is my brother, Yes. yeah ere konya otang'anire mapema. Sarah one oyong'o? Sarah noyo Gichana, Okay. omwana momura ominto. Igo Sara, Sara nare, Sara ere Mombasa arenge. Mombasa are. Nere mware gochia enyangi yaye, Eh. enyangi nigo yarenge y'omwana omomura omino. Kabisa. Okay. My brother kabisa. Igo bono abanakwaya nabo kenga toratebe ng'a naye bare gokoba. Inche bare gokoba. Egene ochia goikerania enyangi. Ya my brother's daughter. Yes. Yeah. Mwanyorire omobasokano. Eh. Eke, aye nkwerete nyagitari? Eh, twensi pi tolifika hospitali hapo Keroka. Eh, nyagitari Keroka. Keroka, tukapigwa x-ray tukaanza turaumia mono. Bagateba gari ebwa enyama ya saburi tutu. Na iga iga nase eng'encho omochibi oria nabegete bwa egari. Buna egari ekonyegera buna gogotinga. Yes. Buna gotinga bono rende nkoyarire kenga amafu nkoyera are. I'm okay. Bagwete amariogo. Mbagete amariogo kera egento. Nyasaye nomuya sana. Amatuko onsi. Ee, namatuko onsi nomuya. Bono kero kende inwe buna eh, buna abateri ba The Old Boys Singers, kero kende mbaroo basogete bare buya. Korwa eh, ase ase eh, Omwana eh, omosukano. eh, omontereba taumieti kende, atuomerete iga ase okoboko iga. Okoboko gwoka. Na omwana oyio oberete ribaga ria my brother oyio ochete komanya na enyangi, ta- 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 nonya egeseni. Tatiga bono ase eng'encho obwoba oria abwate obwoba, buna oche abanto bakoiritigwa, Yes. buna oche abanto ba- babeire iga, ta- taumieti nonye nonye ng'ake. Kero kende timanyeti gose ntomonyore nere, Mwaende korwa timanyeti nore. Obase o kero kende ochia gotoa Omogano moke. omogano moke, Yes. ng'a ngiki abete ekiagera torochi ere tachieti konyora koumia konde. Bono kero kende ase ekwaya ya The Old Boys Singers, tosobote ng'a amatera arenga mwaterire goika bono, korwa mwagachagete 2015? Chisiri chire isano chire bono iga, lakini eyemo twabekire ase evideo, bono twabegete tonya kobeka echinde after, ntobwate elaunch December tarehe kumi na nane, Yes. elaunch tobwate chisidi echio, from there ntokore emeremo ende gochia gose emenge. Ekero kende elaunch eye omwaka William ekero kende ne nechia ko koreterwa obo gose nechi gosarigwa gose emeroberi yaye nechi goturubana kobwatekana na ogosira kwo oyomo bw'obateri baino. Igo ntagete kwegena ase oboyia bwa Nyasaye, abanto abange mbatosapoti sana because of that man because twarenge together so much, twabere togokora emeremo nere ase aange, ase eng'encho rigiya riria omogaka oyo obeire okorara abanto abange mbatosapoti, so that bato bato encourage Yes. nto lose heart, you see. Egento kemanyete kerabe omonto ako- ako- akomente chinguru enchera gete, ekero tolose obo- Otware ogosemeria. otware ogosemeria. Yeah. Okay. I know people support us so much, ekero togenderere togende motwe. Yeah. Aye bono buna oyomo bw'abateri ba The Old Boy Singers, buna togokwana bono iga, ebirengererio biabo mbire bikobwatekana kero kende noyomino ogosira ogosiria obogima bwaye, ekero mwarenge esabari kogenda Mombasa goatenda enyangi y'omwana omomura omino. Bono egento kero nkeri ng'a inche igo omanyete gokina kwane nakinire nabeire ekanisa maete ng'a nki omonto keyaikire akorara gakorara. Na ekero arara inwe abamura obo mogocontinue kogenda na egasi eria ekiagera momaete ng'a okobokia nkorete ki? Nkoroo. Bono inwe mwatigaire igo mogotwara ribaga riokorenda okwegena kwaino, nario kamocha korara more abegeni ba Nyasaye. Okay. So we pray Nyasaye atoe chinguru na obong'aini to press on. Intwe twabangete gokora nonye taiyo tobikore tobikeranie launch ere buya, emipango yonsi tokore buya buna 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 Nyasaye aratorae, tomente chisemi na obong'aini, abanto batosupport in all ways possible, buna toraganie, riria tokere egasi ya Nyasaye ekoreke buna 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 aganetie, yeah. Ogotera kwa omorwani mwaterete nkorokia oko, buna The Old Boy Singers. Tobwate chisiri ang'e isato iga twa totara torakora shooting, twakora gintera nchirasoka, chikagusia motera aria amakare twagaterire twayenyora. Naende omanyete ogotera kwa omoerio mwaumeranete na gotera more amo mwensi. Twarete moisonde iga amatanga moisonde iga Nyankongo, kogoteba ng'a ingawa na kufa utafufuliwa. Oratiunia ngake. Walio hai wataunganika nao, ee, wote pamoja watamlaki Mwokozi, ee, wakishavaa mavazi yenye ushindi milele na milele. Mbuya mono sana. Mwanche omorigereria oyo nomwaka William ogotiunia ogotera kw'omoerio baterete nyuma eh, oyomo obo atarachi konyora eh, konyora namakweri. Ah, ah, kero kende ogotera okwo gwate konya morareta chibicha. Bado Mhm. It's on the Omwaterete pro- the audio. process. Mhm. Mm. Ah, kero kende bono audio mwarosire. Motagete Oh. gochi koreta chibicha. Yes. Eh, chibicha echi ng'aki morachi gochireta oyo oyomo oyo oyomino ataiyo. Ororo lakini ase ensemeri y'amariogi, Eh. lakini chibicha tagochi gotoka oo. Bono bono ab- ab- nto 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 we shall talk about it. Tinkona jankona ekiagera abande mbaiyo. Mhm. Eh, nabo naye nakwane egento keragenise abande, Mhm. ng'a gwekora kemanyi. Eh, omwaka naende bwanchete ekenyansa. Eh, bono bono eyanga mbegete. Eh. Eh, abaka baria bakare bakonyora banchete Bono kina nyomba nking naende kinde gokora eke. I only work that when I'm going out. Ngai gwasomerete egesuku eke bono? Ke inche inche nache secondary school mwate inche Ngai gwasomete secondary school? Kapeman je secondary school inche. Eh. Tochieti oo? Yaya inche gionkorete class 8 19 19 1965. Class 8. Class 8? Eh, nkamara 19? nkamara 1965. 65? Nkamara kama mwaka oroku ng'a London GC Cambridge Syndicate. 67. Mwanche omorigerere karibu naende ase ensemo eye ya kabere. Buna twakomanyia, bono nkonyora tore omong'ina bw'omogaka William, aratotebie ng'a ekero aigwete ujumbe eye ng'a egari yagure, mogaka oye barenge kogenda ase enyangi y'omwana omomura omwabo. Ng'aki anyorete amang'ana aya? Ritang'ani nkototebia are amarieta aye. Karibu sana omong'ina. Ase amarieta ane nkorokwa Josephine Masota, riarenge chuma, tokaboka saa kumi, nkamoarigania ngachokia ebinto. Omwana agakoba gochia para, akagenda. Chidakika chinke nde echokoni, omwana omomura ominto omorugi oye akaminyoka gocha, okomboria nkoakire esimi, nkomoboria ninki gese mbono iga barure aa, ng'a nkoakire esimi, ogochaka korera nkomoboria ninki. Buna abanto abao bachora esimi ya mosioma, bagontebia ng'a twachora esimi oyo nere omogaka oo ee, etwayechora banyorire achari embe. Tokarera, togakura, tokaminyoka bono gochia para korigia chipigipigi togende keroka. Togaika nchera toborie buya tomanye ng'ai bare, tokoenda togende rioka. Togaaka esimi, esimi ya oyo, Obadia obwate. Nkarora tiga ng'akere tata omwabo Obadia, ngaakera tata omwabo Obadia, nkamoboria Obadia nkobwate are esimi? Agantebia akera mosota ngokwana are. Ngochia goaka eyaye, nkanyora na Obadia okobwata. Konya twatebiwu ng'a entereba iga yakwera aria aria aria, naende entereba orenge Obadia. Bono ekero naaka esimi Obadia abwata, nkamoboria tata naye obwate esimi ng'aki ng'ai more? Buna etore keroka, ntogenderete korwa arigwa. Nkamotebia bono twachire, tokagenda igo rende togaika keroka. Obadia oyo ning'o omong'ina? Obadia nere orenge edriver omwana o kichana, omonyene omwana oye are gokora enyangi Mombasa. Egari babwate neyang'o? Ere oria bakombate ya omomura gete korwa Kemera. Akabaa ekiagera onamaete korwa onde? Ee, namaete korwa onde. Nentereba are, konya nkogendia are chirori mpaka Mombasa. Na bono ekero kwanyora ujumbe iga iga koreka, ekero kwanyora ujumbe, omogaka oo noo arenge ase erori eria ime, eh, nki gwakorete egetang'ani? Bono gose twasoete korera chinguru nchiatoborete rende, ekiagera twatebete ng'a banyorire achari embe, esimi ya omwana oyio yachorwa inse. Nkabora rende abanto esimi yachorwa, igo omoyo bare ase bakwete. Ekero mwaika keroka? Tokanyora oyo aikaransete, abekeire amache, konya taraboererwa motwe oyo, amanyinga akonya goiteka. Mwaka mosoto. Tokanyoraaa Ibrahimu iga aumiete bobe, John iga aumiete bobe ngoika ase are ang'e agantebia egekuba eke. Yaani ngwatigwa chimbaru ngosinywa koeyana. Tamaro tokanyora nere aigwete bobe okogoro, togakora korwa bakaenda x-ray bagakorerwa bono tokaretwa general. Bagaakwa x-ray, bakanyorwa rende oyo egekuba amaumivu bono tobaigwete mbari bobe. Konya mwamanyire ng'a oyomo osirire obogima bwaye? Etwamanyerete kero naende twabete chinsa twagocha komanya, naki togotebigwa ng'a Joseph gasira. Ekero kwamoroche omogaka oo mbare na konyora esimi ng'a kero kende omobaso nobeire ekero kwamoroche omogaka ore moyo ng'a kero kende naende kwa ng'aki kwarorekanete koba. Yaani inche rende torochi omondo koria twabwate, natantaine gochia nonye nokorora nkorora narenge, natantaine sana. Omogaka Mosota, nere omogaka oo, William Mosota, ngotera are na The Holy Boy Singers. Inee aye ngotera ore? Inche yaya tindi gotera. Ngochia ore ekanisa? Ekanisa ngochinde. Aye tori kwaya ende yonsi? Inche nde kwaya ya abang'ina. Ekwa- Y'ekanisa. Nkoratera ore? Ee, ya abang'ina. Ndiogo ki ogotera aye? Inche ngotera soprano. Gotera ki bwanchete ase amatera aria egotera egetabu keria gi'ekanisa? Konde gwensi ngotera nde. Karatinywe ngokomoeire toroigwa. Obogima obuya obweng'e buna rito rikogwa. Obogima obuya obweng'e Bweng'e. buna rito rikogwa. Ee, Mhm. nari eri bono riamacheti kogwa. Mhm. Riamacheti kogwa. Ee bono. Lakini ndiro. Ndiro, Nyasaye naribegete moyo. Mhm. Okay. Mbuya mono sana omong'ina, kero kende timanyeti ng'a ngento ki kwaroche gotebia omorigereria, kero kende oria otabwati gosemeria, oyo otari gochia ekanisa, na kero kende komosemia ase enchera eyemo gose eyende. Nkomosemia ng'a tiga totware okwegena kera rituko, naende tobe togosaba Nyasaye ekiagera Nyasaye nere ogotogitera, buna bono atogiterete iga. Nabo achari eye are kobera baetanire Nairobi gochia bosio, intwe bono ntware komanya ng'ai tware kogenda. Ngai tware korusia chibesa chiria chidakika chiria torinere gochiaa gochia abwo ase bakare. Lakini rende Nyasaye agatogitera, achari eye ekaba ang'e ase twaigete bwango. Okay. Kero kende gokorera omong'ina otaragenda, esiri yao yokomenya emiaka emenge nomogaka William osotanererie. Nabo tore ekanisa rioka naende nabo are omoteri rioka agaterire enyamare seito ere enyamare, nabo namonyorerete. Bono nabo are ekwaya rioka bagateria na mosubati omwabo oyo okare Mombasa ase enyangi yarenge. Nare konya goteba ng'a kera omo yaani kera omwaka omomura oyo bagotera na mosubati omwabo, ande nere ogocha koba omogaka one. Korwa erio nabo tore ekanisa, na omoteri sana are, na baba nere ogaterire. Amatera aya bagocharetwe bagotera nabwo bare gocha iga igo obegete. Omwaka oyo narora akogamba sana amang'ana amange, naende anchete konya goseka-seka. Nabo are gose ngoika arogechigwe naende Aye. mwara mwaraburukana ake. Nabo are okogechana korokwo abanto nyomba nkorubana more. Birasi nkorakuna buna bire iga. Ee, gokunana nkoyio ne riogi tu. Riogi tu. Kero kende ase eng'encho inwe mwatwarire obomanyi ase enywomo, abana mbare abake bagokina bono, ekero kende batagete gochaka gosoa ase enywomo, gose gokora enyangi ebinto buna ebi. Ing'ana ki ora amang'ana abere orabatebi nararia ekero togokora? Abana tiga begeke ase ensemo ya Nyasaye, naende batware okwegena kende gionsi bagokora, babe bakoboria Omonene Nyasaye nabagwere enchera chinde chionsi. Mbuya mono sana omong'ina naki gwateba okorokwa? Inche nkorokwa Josephine Mosota. Josephine Mosota. Omwanche omorigereria nomong'ina Josephine Mosota nere omong'ina bw'omogaka William Mosota, oyio ore oyomo bw'abateri ase ekeombe gia The Holy Boys Singers. Omong'ina twatebire mbuya mono sana ase eng'encho yogotwaregania ase enka yao iga iga, ekero twacha gokwana na omogaka nonye ogunyete, obwate chingoma nke, lakini Nyasaye nomonene chingaki chionsi. Twatebire mbuya mono sana omong'ina, Mbuya mono. na Nyasaye tiga abasesenie ekero mogendererete kwerwanerera ase obogima obo. Nainwe abarende mogenderere gokora egasi buna eye. Mbuya mono sana. Mwanche omorigereria nkorera tore ase omogaka William Mosota, aratoe ogotera okomo tomanye gokora torwe ase enka eye, egotoka ase ekenyoro eke kia Bituka. Natebiwe gotoka ime ye sub-location ya Mosioma, elocation ya Nyatieko ime ye ward ya Nyatieko esub county ya Kitutu Chache South ecounty ya Kisii. Eh, timaeti gose nabekire buya omong'ina. Nabo igo. Mbuya mono sana ase chingaki chiao. Eh.